En það reyna að segja hvernig við teiknum gólf og hvernig við stillum uppbygginguna á gólfinu. Efnisval og efnistyktina. Ég búinn að rissa upp hérna smá gestahús. Gólfið aftur á móti hérna til arkitekturflipunum hérna og þið sjáu hérna flór. Og það hægt að velja hérna arkitekturlegar eða struktúr. Flór, við ætlum að velja efsta bara hérna, arkitektúrar. Og þá förum við í, sjáu þið, förum í svona Modify Create Floor bandri. Við erum komnir inn í eitthvað ham og við verðum að ljúka honum til þess að geta haldið áfram. Þegar við erum búin með gólfi og þurfum að ljúka honum hérna. Og það kom einhverja stillingar hérna. Svo við skulum bara hafa þetta 0 hérna og þá kemur einhver generic gólf hérna. Okay. Við smetlið á það hérna og þá listar hann öll gólfunum sem eru inn í þessu módeli. Við skulum velja hérna að sjá hvað við viljum ekki þetta. Ef við sjáum þetta ekki þá skiptir ekki máli. Við ætlum að breyta hérna fyrir minni edit type og breyta uppbyggingunni. Það edit type og structure edit. Og það eitt hérna, við viljum ekki eyða þessu hérna. Það er gott að venja sig að duplicata og búa þá bara til þitt gólf, timbur gólf sumarhús eða eitthvað svona, eitthvað lýsandi heiti. Það má líka skrifa inn þykkt hérna á efninu. Gerum þetta svona, förum edit og við sjáum hérna er einhver eikargólf í frágangi sem er allt í lagi. 19 mm wood seating og sjáum. Það sem við ætlum að gera er að búa til gólf sem er svona. Viðargólf, rakaþónusbólumplata, rakasperra hérna á milli, sjáðu 125 þéttull, 150 til 50 mm gólfbitar og svo er settur rakaheldur krossþór á milli gólfbitana þess að halda uppi ullinni. Og þá kemur þetta svona út. Við byrjum hérna á gólfinu og þetta er alltaf á ensku hérna inni, það getur þá sem að duplicata þetta og gefið þetta bara íslensk heiti. Ærismellið, rename og svo er bara hérna timbur gólf eða þjalir eða parkett bara. Ok, þá kemur það hérna inn og bætir svo við efnum þegar ég íta hérna á insert. Það kemur hérna nýtt efni og þetta færa hann neða þá ítum við á hérna taka, down, ok. Og við ætlum að hafa hérna spónarblöta, það er sett. Svona, þessi hérna, duplicate, rename og ítum ok og hún er ykkur svona þitt parkettið. Látum þetta bara hanga svona búið til efnið. Ég ætla aðeins að hlaupa yfir sögu hérna. Sjá, ég hlaupa yfir sögu. Þetta er efnið sem þið eru notið. Við gerum hérna uppi að það er parkettið og svo rakaþónus spónarplata og svo rakasperra og svo timburinn. Það er ekkert að teikna meira í þetta því þetta er alltaf svona þverkurinn að gólfinu. Þannig að það sem við gerum síðan þegar við gerum deilteikninguna þá skýrum við þetta aðeins betur. Þá bætum við inn hérna krossfinum og ýmsu sem er svona inn á milli eins og hérna á milli sperrana eða þessar timbugrindaranna sjálfar, gólfgrindarannar. Og það vinnum við meira seinna. Þannig að svona er uppfinningin á gólfinu.
Ítir svo bara OK. Þetta komið hjá okkur. Og nú erum við að sjá. Já, röðin hérna í vitleysu. Ég þarf að hafa, sjáu hérna litlu pílunum hérna fyrir aftan. Þessi hérna er númer 1. Hann þarf að vera inn í górbandari. Nöfnarleginu svo hvar sem er. Og svo eru þessa tölur hérna sem ráða. 4 þarf að vera undan 5. Þannig ég þarf að vísla þessu hérna. Ég segi bara parkett hérna. Það finnist 2 og rakaþólinu bara finnist 1. Og þá stemmir röðin þá 4, 5, sjáu. OK. Og þá getur verið að teikna þetta. Og þá er ágætt að annarkvæmt að nota þessa hérna eða bara línunart. Nema sem er ferkantahús eins og hérna, þá erum mjög heppin. Þá getur notað kassan. Ég ætla að gera það. Og við teiknum grindin byrjar cirka hérna út við ytri brúnin á grindinni allavega. Og það er allt í 0 hérna. Og levelinni hæð 1 og hæð offers er 0 líka. Og svo enda hérna signinu. Það vantar, ég get ekki gripi hérna á hornið nákvæmlega. Þannig fínu tillum þetta aðeins eftir. Og þá er komið með þetta gerir hringinn og með sem sagt ytri brún á grindinni í okkur. Ég svo bara finish. Svona. Og þá er gólfið komið. Undum að það sést ekki. Við kíkja að sá hundagóðan okkar þrývitina hérna. Svona. Já, ég hef náttúrulega búin að kveikja okkur sexnabossi hérna. Svona. Og þá eru komið með einhverja veggi. Ég ætla með þetta stilt hérna á realistis hjá mér. Ná við sjáum frákvangin. Það eru komið einhverja veggi, innveggi og gólfið undir. Hérna. Og sýn ykkur svo í framöndinu hvernig við göngum frá veggjónum. Þannig fyrir utan ljómuðu vegginn. Ég fer í Edit Type og ég fer í Edit Structure og ég ætla að kveikja hérna á Preview hérna niðri, svona. Þannig að við sjáum Floor Plan hérna og sjáum hérna Section fyrir ekki. Og ég ætla að velja hérna Modify, svona. Og ljóma hérna ytri brúnna vegnum. Það er þessi hérna grind, það kemur lás hérna, ég ætla að afhaka hann. Og eins og þessum hérna leiðir. Svona, OK. Það sem að gera þá, ég segi að það bætist við ör hérna, utan. Og við skoðum hliðin á húsinu. Og það eru 2 örar og það getur dregið hérna ytri brúnna vegnum. Hingað niður, svona. Þannig getur gett þetta við alla veggina. Þetta listast líka upp hérna í properties-glugganum. Þannig að við ljóma þannig hérna. Og segi hérna base extends distance 190. Það er ágætt að setja þetta í sléttatölu. Svona. Og ég get á sagt þetta líka við hina veggina. Ég get einfaldlega valið þá alla. Þetta er hægri smella og segja Select all instance visible view eða allir vegginir í verkefninu. Og við ætlum að segja hérna base distance minus 190. Og þá poppa ég niður. Og við erum þá búin að klæningin, hún er að framlengjast utan gólf, loka gólfuna. Svona. Og svo hérna var þetta gott gólfuppbyggingu og þarna var viðbót á með hvernig við göngum frá veggjanum.